rɔ kɛ ni thokɔn in ben raar, kɛ ti lar yɛn kɛ juɔk i̱ ci wä. Kɛ wä nɛnɛ ja̱a̱ŋ cikɛ tɛth piny, wä kɛ rɛy ka jiök. Cɛ tuɔɔn te di mɛ, ɛn wä nɛnɛ ci tɛ yara kiɛn, cikɛ wä nhiam, cikɛ bok ɛn ruac nɛmɛ, bä la ni yɛn news, yɛn ji̱ käny diaal, yɛn ka duany, bä la ni yɛn news kɛ wä nɛnɛ, ca dhɔrun te di pany, ca bo, la yɛn nuɔrɛ diaal, ca ka jiök, ca kɛ nyɔk ɛ mak kɛ nhial, ɛn do̱r ɛmɛ, cɛ ciɛ läŋ, cɛ kɛ bo. Do̱r ɛmɛ cɛ dho̱r ciɛ läŋ, cɛ kɛ waŋ te di ni ruac nɛmɛ. Cɛ Ulaŋ cɛ bo. Cɛ dho̱r ciɛ läŋ diaal cɛ kɛ waŋ. Jɛn ɛ weŋädiɛn, jɛn ɛ bokɛ nɛ te di pany. Ciɛ läŋ ɛn te di mɛ, kɛnɛ ko̱r, ɛn ɛ ruac nɛmɛ, kɛnɛ bokɛ kɛ kɛ nhial. Ciɛ läŋ, kɛnɛ bokɛ kɛ nhial nɛ, ɛ ja̱a̱ŋ. Question nan ku rɔ la thiee yɛn wä nɛnɛ, ji̱n Gatwec May, yɛn ɛ Lam Both in pay kuany, ko Lam Both ca i̱ kuany thia̱a̱ŋ. Kä Gatwec May te thi̱n ɛ wä nɛ minister. Kä yɛn ciɛ läŋ kä Ulaŋ. Nɛn wä direct kä yɛn, yɛn ɛ di kɔn in kua dhɔrun lɛ bo̱o̱n te di mɛ. Mɛ kua dhɔrun lɛ bo̱o̱n te di pany ɛ bok ɛ ciɛ läŋ ɛ. Kɛ duŋ ɣal mi la te thi̱n ɛ wal ni mɛ cakɛ ɣɔɔk Kuoth. Ko ɛn ɣöö nɛnɛ a ba ɣɔɔk a ba kɛ mac. Kɛ ja̱a̱ŋ, kɛ bi ja̱a̱ŋ a ba ɣɔɔk mac kɛ nuɔrä, kɛ bi jäpɛ ba ɣɔɔk mac kɛ nuɔrä, kɛ bi nuɔrä bikɛ wä jäpɛ. Ɛmɛ te thi̱n ɛ wal ciɛ mɛ pay tuɔɔk wal ɛmɛ mɛ dee na bok ɛ nhial kɛ jɛ. Thi̱n ɛ nɛy di ci wä ti a ko̱r kap kɛ kɛn. Kɛn nɛy di ca wä kɛ kual kɛ kɛn. So thilɛ mi dee nöŋ wä ba ca ba kɛ wä bok kɛ tayara. Kä wä nɛy ti a wä kual kɛ. Wä ni wan wä ti bä la ba wä kual kɛ. Thilɛ mi dee nöŋ wä dee ciɛ läŋ dee kɛ wä bok kɛ tayara. Ɛ wä dee ciɛ läŋ walɛ mɛ dee kɛ wä bok kɛ tayara. Thilɛ mi dee nöŋ kɛ wä kɛ wan wä ti ci wä ni kɛn ca wä kual kɛ. Kɛ wan wä ti ci wä ca wä kual kɛ. Ca na ma piny ca wä naŋ. Kɛ wä kɛn kɛ wan. Thilɛ wä ni kɛn Jubɛ mi ci wan ben cienu. Tɛ mi la nä na cieŋ bɛ na bar cieŋ bɛ talpon diaal naŋ bɛ kɛ naŋ computer diaal. La wa bo̱o̱n ni kɛ ɛn Jubɛ kɛɛliw ba bo̱o̱n gua̱a̱r nan in ca wäär wä jiɛ thi̱n la bo̱o̱k kɛ la ka̱p kɛ ci ni ba kɛ naŋ ji̱ ciën yɛn. Bi ɣöö ci gat yɛn ɛ la wäär. No. La ka̱p kɛ go̱r kɛ nɛ wäär. Cieŋ ran wee kɛ mi wa go̱r wäär nɛ kɛn. Dee kɛ wä dee kɛ go̱r wäär nɛ kɛn. Ɛ kumɛ nɛ wä yɛn nɛ yɛn. Cia dee wä tɔk kɛ kumɛ. Especially Gatwec nɛ wee kä ji̱ yɛn ɛ Lam Both. Yɛn gaarɛ ciɛ läŋ ni tɔ wun ciɛ läŋ pany jɛn rɔ ni ciɛ läŋ kua waŋɔ. Jɛn rɔ ni ciɛ läŋ waŋ kɛ jɛ. Jɛn rɔ ni Ulaŋ waŋ kɛ jɛ. Ulaŋ diw ga̱a̱c jɛn rɔ ni waŋ kɛ jɛ. Gatwec. Yɛn ɛ Lam Both. Ulaŋ diw ga̱a̱c jɛn rɔ ni waŋ kɛ jɛ. Ulaŋ in ca yɛ kul dap thi̱n. Min ca muɔɔrä kun dap thi̱n kɛnɛ guurä kun jɛn rɔ ni waŋ kɛ rɔ. Gatwec. Kä yɛn tɔkɔ kɛ kumɛ. Mëë cikɛ wä cieŋ ëëdan mëë ca ɣɔk cieŋ kueth wä naŋ ɛ kɛn. Ɛŋu nɛ kakä bo̱o̱ny ja̱a̱ŋ kɛ tayara? Ɛŋu nɛ ja̱a̱ŋ kakä bo̱o̱k kɛ tayara? Mëë ca ɣɔk cieŋ kueth ca kɛ wä naŋ ɛ kɛn. Ŋu ka ja̱a̱ŋ bo̱o̱k kɛ tayara mɔ? Mɔ dee ciɛ läŋ wä bo̱o̱k kɛ tayara kɛ wä tɛ wanɛ ci wä ti ci wä kual lɔ dee ciɛ läŋ wä bo̱o̱k kɛ jɛ mɔ ŋu? Gatwec. Cɛ i̱ bi kuɛth. Kɛ cieŋ ci kuɛth ciɛ dee ŋa̱c ci kuɛth. Ji̱n Gatwec. Kä ji̱n Lam Both cieŋ ci kuɛth ciɛ dee ŋa̱c ci kuɛth. Kɛ duŋ ti kɛ lɔc di kuɛth. Ji̱n Gatwec. Mi ti kɛ lɔc ɛ ci Kuoth ji̱ muec kɛ lɔc. Lɔc mi duŋ ti mɛp rɛp ɛnɛn mi ciɛ lɔc palɛ kä mi tëëk kɛ ji̱ di kuɛth Gatwec. Amäni ji̱n wur in cɔal ɛ Lam Both mi ti lɔc mi duŋ ti nɛmɛ yɛ lɔc palɛ kä di kuɛth. Guɛyɛ wur in, guɛyɛ honorable Gatwec Lam Puɔc. Mëë ca Nathir ca bo̱o̱c cɛ wee wä bokɛ Nathir jiäkɛ. Ko̱o̱k kɛ Nathir. Ca yiɛn ko̱o̱k kɛ Nathir. Wur in cɔal ɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ. Mëë ca Nathir ca waŋ cɛ lo̱o̱ waŋ kɛ Nathir cɛ wee ca Nathir dee waŋ. Ca yiɛn kɛ duun Nathir. Cu ji̱n Gatwec. Cu ji̱n wur cɔal ɛ Gatwec May. Yɛn ɛ wur in cɔal ɛ Lam Both. Jɛn ɔ waŋkɛ mɔɔrɛ, jɛn ɔ waŋkɛ mɔɔrɛ ciɛ läŋ. Ca bɛ rɔɔd ku dee la̱t. Kuɛ nhɔɔnɛ jɛ. Ɛ ɣöö waŋkɛ gaat ciɛ läŋ kuɛ nhɔɔnɛ jɛ. Bɛ puɔ̱n bul ɛ run ɛ ɣöö ɛn bɛ rɔɔd bul ca dee ruac thi̱n. Ɛn bɛ rɔɔd bul. Bɛ kun na run ɛ lac kɛ Nyandi̱i̱ŋ. Kä bukɛ nɛ Nyandi̱i̱ŋ. Kä bukɛ nɛ rɛ ciɛ läŋ. Ɛ run bɛ jiön a yɛ lac kɛ Nyandi̱i̱ŋ. Cä dee ruac jɛ ɛn bɛ rɔɔd. Thim mi dee lar kɛ jɛ. Ku bɛ rɔɔd cɛ wä cuɔ̱ŋ nɛ kɔn jɛ ciɛ läŋ dee joc. Kä ji̱n Gatwec muɔ̱ɔ̱n ɛ cuɔ̱ŋ ciɛ läŋ dee joc. Amäni ɛn ji̱ Lam Both mi cuɔ̱ŋ jɛ la bi̱i̱ mëë ben ciɛ läŋ dee joc. Ku thi ɛ lɔc cia ciɛ läŋ cia ɛ nhɔk. Ŋä nhɔk ciɛ läŋ kɛ wä kɛ nuɔrä. Kä ciɛ läŋ pua̱nykiɛn bia liŋ ɛ gɔaa yɛn nɛy ti kɔn ti ciɛ läŋ mɛ rual kä kui̱ ciɛ läŋ walɛ mɛ ciɛ läŋ ca dieth gaat ɛ kɛn. Ta̱a̱ kɛ nyier kä ta̱a̱ kɛ wun dia dieth ciɛ läŋ. Ɛ nyi ciɛ läŋ. Nyi ciɛ läŋ ti diel ciɛ läŋ ni kɛ ko̱o̱k ti ni ciɛ läŋ inan. Ca dieth gaat ɛ kɛn kä ca dieth nyier. Ca i̱ dee nhɔk walɛ mɛ riɛm ciɛ läŋ. Ɛ bɛn ɛ wuth piny bo̱o̱k kɛ tayara bä diɛt. Ɛ ruth. Ɛ bä ɣöl yɛn ji̱ ciɛ läŋ. Cäŋ ci kuɛn ɛ ciɛ läŋ ci dap ɛ ciɛ läŋ ɣöl yɛn ji̱ ciɛ läŋ. Kɛ ciɛ läŋ ta̱a̱ gaat thi̱n. Gat Ruth bɛ lar ji̱, frankly, a lar kɛ mi a lar kɛ wut. Duŋ ta̱a̱ kä Jubɛ nɛ pa̱ny dee däk kä Farao la ciɛ läŋ. Bɛ tuɔɔk ciɛ läŋ dee ti thi̱n. Kä mëë tuɔɔk rɛy ga̱a̱c, kä mëë tuɔɔk bä. Rɛy Nasir dee ti thi̱n. Ca gat ciɛ läŋ yakɛ dee bok ɛn bok ni mi nan. Bok kɛ chemical Gat Ruth ti thi̱n. Nɛnɛ kuɛ ciɛɛr kamɛ jɛ Gat Ruth yinɛ kuɛ la liɛŋ kä Jubɛ kɛ ŋot ɛ cieŋ däär kä Jubɛ. Ŋot ɛ thiaŋ kä Jubɛ. Lo̱ŋɛ jɛ Gat Ruth jɛ wɛl in. Kɛ duŋ ti lɔc di kueth rɛ pa̱ny Gat Ruth mi ti lɔc. Mi ti lɔc mi duŋ ti nin te pa̱ny di kueth. Kɛ dee lɔc kɛ di ku lɔc wä ji̱n wut di kueth. Lakin cɛ bi kueth kɛ ti lɔc. Ɛmɛ ni ji̱ Lamboth cɛ bi kueth kɛ ti lɔc. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn Gaa-jiök cɛ bi kueth ni Gat Ruth. Kä ca Lamboth cɛ bi kueth. Ɛ ɣöö dhɔaalɛ kɛ kɛ cany kɛ. Kɛ wur mi ciɛ dhɔl ciɛ la kuethi. Kɛ wur mi ciɛ cany ciɛ la kuethi. La kuethi ni wur mi cany. La kuethi ni wur mi dhɔli kɛ ɣöö bɛ kulɛ ŋɛ̈ny. Bia kulɛ nyieny. Wur mi dhɔli biɛ kueth. Wur mi dhɔli ciɛ kueth. Wur mi dhɔli jɛ ciɛ kueth. Lakin wur mi ci dhɔl bä mɔ ram bia nyieny la kuethi kɛ ɣöö bia nyieny. Lakin ram mi dhɔli ciɛ dee kueth. Ni dhɔl ram mi dhɔli ciɛ la dhɔl ni. Kɛ ŋi̱i̱c jɛ nɛnɛ cieŋ lär yic jɛ ciɛ bi liŋ lat di. Cieŋ ɛn ji̱ Gat Ruth cieŋ la ji̱ tɛrɛ pa nyɔk Gat Ruth cieŋ mëë ciöl no̱o̱ŋɛ. Jiɔ ji̱ ciɛ liŋ jɛn ɛ waŋ kɛn ɛ ciɛ liŋ. Te pɛn wänä ji̱ lɛ mi̱eth ca mi ni ci kɛn rɛ pɛn wänä ji̱ lɛ mi̱eth Gat Ruth. Yɛ Lamboth wänä ji̱ lɛ mi̱eth rɛ pɛn cam ni ri̱ŋ ɛ tädi. Cam ni ri̱ŋ kä ka ciɛ liŋ ɛ nak kɛn. Kä rɛ pɛn cam ni ri̱ŋ kä ka ciɛ liŋ kɛn ɛ bok kɛn. Duŋ ben ni kɛn ja̱a̱ŋ kɛ piny. Dee ŋa̱c kɛn ɣöö yieth kɛ ciɛ läŋ. Lakin ca rɔ jɔl kɛ bo̱k kɛ te pa̱ny bo̱k kɛ. Gat Ruth. Mi ti kɛ lɔc. Ji̱ nɛɛnɛ kɛ media run ci lar ɛ wä ca na wä bo̱o̱ ɛ duer. Kɛ ɣöö kɛ wanɛ ti ci wä. Larɛ kɛ. Län yɛ jɛ kiir wär kä jɛ bi wä lar jɛ te pa̱ny bi jɛ ti ci wä ti kɛ wan diaal. Ana bo̱o̱ col thɔn ti. Wänɛ wan ci wänɛ ciɛ läŋ diaal. Dee go̱rä kɛ wan ca dee go̱r ca dee bo̱o̱ ni ciɛ läŋ diaal. Mä ti kɛ lɔc yɛn a jɛ lam, yɛn a jɛ Lamboth. Bia wä kɛɛl i̱ yɔɔ, bia wä kɛn kiɛ. Bä yɛ guiy run kɛnɛ muɔlä. Bä yɛ guiy yɔɔ ni walɛ. Ti bi South Sudan ŋut ɛ lät ɛn te pɛny bä yɛ guiy ni walɛ. Ɛn ɣöö ca lar ɛ Gat Ruth mac mɛ ca ciɛ läŋ ca kɛ pär bo̱o̱n ɛmɔ ɛ ciɛ lo̱. Jɛ liɛŋä walɛ Gat Ruth. Bɛ wä ŋa̱c ti lɔc. Bɛ ŋa̱c ti te ji̱ kɛ nhian. Bɛ ŋa̱c wä Gat Ruth nɔm rɔm ni nhian bɛ ku ŋa̱c. Cɛ idee mär kueth. Yɛn ɛ Lamboth cɛ ibi kueth. With respect. Cɛ ibi kueth. But bɛ lar jɛ yɛ. Ɛn ɣöö ka ciɛ läŋ kɛnɛ bok ɛnɛ. Kɛ kui̱ wan ya wä kual. Ya wä kɛn ya wä kiɛn luɔc jɔw. Ɛ kɛn i̱ ti kɔn nak kɛ na walɛ. Kä mëë ci ja̱a̱ŋ cikɛ wä ca wä naŋ ɛ kɛn. Ɣɔk cieŋ kuëë diaal ca kɛ naŋ ɛ kɛn. Kakä guɔ̱ɔ̱r kakä bo̱k. Ɛŋu ni ji̱ Gat Ruth ki̱t ali̱ mal in bo̱k kɛn ni riaw ku naŋ tɔ. Ɛŋu ni karɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɣɔk cieŋ kuëë di ca naŋ. Ku karɛ kɛ bo̱k cia liŋ kä ca lar yɛ ɣöö na ca kɛ ma piny. Ca na wä nä kä ca ɣɔk ca kɛ naŋ. Ɛŋu ni danɛ karɛ ruac yɛn Gat Ruth yɛn ɛ Lamboth. Ɛ jɛ bok, ɛ jɛ bok in te yaar. Kɛ ɣöö ci nɛ ŋic. Cakɔ ŋic kɔ nuɔrä ɣöö ba nɛ bok ŋic nɛ. Ŋic nɛ ba nɛ bok ciɛ riɔm. Ciɛ läŋ bikɛ diɛl kɛ jɛ. Lakin riɛm ciɛ läŋ Gat Ruth. Bɛ ciɛ rɛ kɛ riɛm Nathɛr kɛ wur in cɔalɛ Bol Mɛl. Ti̱i̱t Nathɛr kɛnɛ Bol Mɛl. Ti riɛm gaat Nathɛr kɛnɛ Bol Mɛl. Bol Mɛl jaani te di pany mëë cɛ riɛm gaat Nathɛr wuɔth piny kɛ tayara Bol Mɛl jaani Gat Ruth. Gat Ruth yɛn ɛ Lamboth Bol Mɛl jaani kä. Bi riɛm gaat Nasir wä piny Bol Mel jani. Ko riɛm gaat Nasir mi ca yuɔth piny, mi a wuɔth piny a Bol Mel. Jani Bol Mel a walɛ. Amäni ji̱n Gatwec. Riɛm gaat Nasir ba wuɔth mi wee kään ci ruac thi̱n Gatwec. Ɛn ɛmɛ cië läŋ ti kɔn thil tut, thil tut cië läŋ. Ɛn ɛmɛ cië läŋ puɔ̱nykiɛn riɛmdiɛn nan ciɛ riɛm nuɔ̱ɔ̱rä. Ŋa̱cä jɛ thi̱n ba lɛl. Cäŋ ba kä bo̱o̱c cië läŋ. A tɔ naŋ, a tɔ naŋ. Jup kɛ duɔl. Jɛn ta̱a̱dɛ. Ci nɛ ŋäc kärɔ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä Gatwec. Yɛn gaat diaal kä Juba ca ŋäc kärɔ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn ɣöö mi ca kɔ lär kä mi jiääk. Ba ku yar kɔ jiääk kä mi ca kɔ duun a wä col. Ba kɔ bo̱o̱c cärɛ jiääk ŋäcnɛ yɛ. Jɛn kual a jiök a yiëë kumɛ ja̱a̱nä. Ku ci dee ga̱a̱nä kɔ te ja̱a̱ŋ mi dee kɔ bi gök kɛ tayara. Mi la yiëë na kɛ ja̱a̱ŋ nɛ wal. Ŋu ka̱n a mär bo̱o̱n ɛ jɛ lap kɛ tayara. Nɛnɛ ma thiec ɛmɛ. Wɛ kä ji̱n Gatwec. Yɛn ɛ wur jɔal lam bo̱o̱th kɛ pay kuany. Kɛ gat cië läŋ ti ɔkiɛn. Ti kɔn te kä kumɛ rɛy tɛt pany. Ma thiec ɛmɛ wɛ kä yɛn. Mi tia̱k kɛ lɔc. Bo̱o̱n ɛmɛ a bo̱o̱ cië läŋ walɛ mɛ. Jɛ liɛŋ kɔ wä nɛnɛ te mi cia lar thi̱n cɛ rɛ kɛ mi. Ci Gatwec Lam Puɔc cɛ ruac. Cɛ lar jiɛk ɛ ruac mɔ cikɛ jiɛɛn gat ciɛ läŋ diaal, cikɛ jiɛɛn gat Nathir diaal, cikɛ ruac kä mäl rɔɔdɛ kä Nathir rɔ jiɛk ɛ. Jɛ nyɔk nɛ kɛ liɛŋ bä. Ɛn ɣöö cia bä rac yɛn gat ciɛ läŋ ti kɔn te kä kumɛ. Ɛn ɣöö duŋ wanɛ cɛ jɛn dee wä bo̱o̱nɛ ciɛ läŋ. Min dee wä bo̱o̱nɛ muathinin ciɛ duŋ wanɛ. Dee kä wä go̱r ŋuan ŋu ci wä cio̱kiɛn ba go̱r kɛn ŋuan ɔn ja̱a̱n. Ŋu ci wä cio̱kiɛn ɔ ba ŋuan ba kä wä go̱r kɛn. Mä kɛ wun ɛn ja̱a̱n ŋu ci ba wä luɔc ɔ kɛn ɣɔk. Mi la wä jɛ bɛ ɣɔk kɛ wä nööŋ lɔkɛ ca kɛ mär bo̱o̱n kɛ tɛyaarä ɛn lɔw. Kɛ mi la wä lɔw ɣɔkiɛn wä nööŋ mi la wä lɔw mi la wä jɛ bɛ ɣɔk kɛ nööŋ kä lɔw ca kɛ mär bo̱o̱n jɛ bɛ ni kɛ tɛyaarä. Mi la bäkɛ bä wä jum ca la tɛyaarä kɛ kam lɔk kɛn ɛ jɛ bɛ. Mi cɛ la kam lɔkä kɛnɛ ja̱a̱ŋ ɔ cɛ la kam Gaa-jiök kɛnɛ ja̱a̱ŋ ɔ. Mi dee wä bo̱o̱ni ciɛ läŋ. Mi dee bo̱o̱ni Wulaŋ. Ko̱r ɛ tɛ̈r kɛ Nathir ŋäcnɛ yɛ ko̱r. Ko̱r White Army lakin nɛnɛ kɛn i̱ di wänä kɛn cikɛ White Army kɛn i̱ di ci wänä kɛn di ci ti ca ɣɔ̱kiɛn wä lo̱rä kɛn. Ɣɔ̱kiɛn di ca naŋ ca kɔ naŋ kɛn. Cɛ rɛ mi tɛk wan ɣɔ̱k ɛ Bintiw tɛk wan ɣɔ̱k rɛy la mi la tekɛ wan ɣɔ̱k rɛy ja̱a̱nä la bakɛ bok kɛ tɛyaarä. Cakɛ nä ma gaay jiɛcnä rɛy ja̱a̱nä cuɔ̱k bok kɛ tɛyaarä. Ba lɛl. Ba lɛl ɛ gaat, ba lɛl ɛ gaat. Bi gaat ɛ rial, bi ŋuɛn ɛ jɛ rial ɛ kä. Bɛ kä bo, kä ba luäŋ. Ɛ run bia wiɛ kɛn Jubɛ. Ɛ run bia wiɛ kɛn Jubɛ. Ŋa̱c ni ɣöö te pa̱ny gaat cia kɛ juɔc dɔɔr cia kɛ rɔk kɛ te ya̱r ɛ bac. Ca ŋic ɛ kɛn kɛ raan duɔ̱ɔ̱r mi cia ŋic ɛ cia ɛn ɛn nhial ɛ cia ŋic la ŋa̱c duɔ̱ɔ̱m bia wän ɛ jɛ. Bakɔ wan ba wan ɛ kɛn ŋuɛnɛ. Ba rial ɛ kɛ ŋuɛnɛ. Ba rial ɛ kɛ ŋuɛnɛ Gatwec. Ba rial ɛ kɛ ŋuɛnɛ Gatwec. Trust me, bi ŋuɛnɛ jɛ rial ɛ kɛ. So jɛn diɛ lar ji̱ nɔnɔ ji̱n Gatwec. Yɛn ɛ lam bo̱th. Carɛ wi̱c jun. Kɛ kui̱ gaat Nathir ti waŋ kä ti. Kɛ kui̱ gaat Wulaŋ ti waŋ kä ti carɛ wi̱c jun. Carɛ wi̱c jun. Mi cia guic mëë da̱r ɣöö gaat ti waŋ kɛ kä Nathir. Cia guic ɣöö kä mecɛ ku cop kä yɛ kä Wulaŋ ɛ. Gatwec yɛn ɛ lam bo̱th kuɛ ruac yɛ kuak ɔ nin. Ciɛ lo̱ŋ ɛ bok ɛ nhial. It's not a solution. Bakɔ tɛɛr kɔn nuɔrä. Yɛn a juɔc yɛn nuɔrä diaal ni ciaŋ juɔc yɛ ko̱r ɛmɛ. Ko̱r ja̱a̱nä kɛ nuɔr bia ka ɣeec ko̱r ɛmɛ. Nyiey nɛ kumɛ kɛ na kumɛ mi wä. Kumɛ ja̱ŋ. Cia ku nɛn cia wi̱c nɛn kɛ example ɛmɛ. Mɛ yi dhɔɔl wä. Dhɔɔl kɔn ca rɔ jiɛ ci wä ca wä ku naŋ kɛn ca wä buɔ̱n na diaal. Bia ku lɔŋ ɛ kam nuɔrä kɛn ja̱a̱ŋ. So Jubɛ dee tayara jiɛn ni kä Jubɛ ni nhiamdun kɛ talimat ba na wä Bor. Cɛ dee ruac thi̱n in tɛt. Cɛ dee ruac thi̱n in tɛt. So jɛn ɔ yɛn wä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ciɛ läŋ kɛnɛ bok kɛnɛ kä city nä kiɛn diaal. Cɛ bi la nä city kɛl kɛ thin da̱ŋ rɛw kɛ thin da̱ŋ tök ti kɔn i̱ ca bok kɛ ɣöö ko̱r ŋotdɛ. Bɛ kɛ nyuɔk bo̱o̱nä bä ruun kä bɛ kɛ nyuɔk bo̱o̱nä wa̱a̱rä walɛ ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö mi cɛ but ɛ bokɛ. La bokɛ rɛy dhɔaar kɛɛliw. Ala ni ɣöö ciɛ läŋ kɛn diaal. Bokɛ kɛ yɛn gaat ciɛ läŋ ti kɔn i̱ ca wä rɛy ruɔ̱ɔ̱p kɛ nɛy ti kɔn i̱ tia̱a̱ rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Bi Kuoth bɛ jakä ɣöö nɛnɛ bɛ buɔ̱ɔ̱tkun bɛ kɛ rialikä kä bɛ kɛn dɛy bɛ kɛ gɔ̱a̱p kɛ yɛ. I believe dɛy tɔ bɛ kɛ gɔ̱a̱p kɛ yɛ. Bi kuäär bɛ gaŋ rɛy dɛy tɔtɔ. Kuäär bɛ gaŋ rɛy dɛy tɔtɔ. Jɛn diɛ lar jɛn. Bi kuäär bɛ gaŋ rɛy dɛy tɔtɔ. Liɛp nɛ news diaal ni walɛ mi wee te ti wa diɛn nyɔɔp ben. Bä wä ci wee kɛ jɛn ko̱r ba jɛ kä ŋä ŋuɛnɛ ni walɛ. Bi ŋuɛnɛ jɛ jɛ kä ŋä kä ba jɛ thur ɛ ŋuɛnɛ ba jɛ kä ŋä kɛn bɛ nyɔɔp brief again. Kɛ mi nan in the road kä Ulaŋ ciɛ läŋ bɛ nyɔɔp brief kɛ jɛ wee cɛ wädi. Ɛn in the road kä Ulaŋ bɛ nyɔɔp kuɛn yɛ kɛ detail kɛ. Ɛma gua̱th ti kɔn in cɛ bo. Ɛma gua̱th ti kɔn ci dɛy pɛn thi̱n. Ɛma ayianɛ kɔn ti kɔn in ca mo ca wä bo. Bä kɛ bɛ nyɔɔp kuɛn yɛ. Jɛn wä nɛnɛ a fɛ lɔcdun, lɔcdun ci jiɛt. Yɛn nuɔrä cɛ rɛy jiö cäŋ adan. Yɛn gat ti kɛl kɛɛl kɔn ti kɔn ti te lo̱c rɛy nuɔrä. Jiay rɔɔdun wiaa kuɛ la gan muɔrä kun. Thilɛ math bä lat jɛ ca wä lɛl ni mëë ni ba lɛl lam no cɛ kɛ mi a lɛl ɛ Col Thɔn. So Col Thɔn cɛ bä raar cɛ ŋa Col Thɔn bä raar walɛ mɛ. Cɛ lar wä ko̱r ɛmɛ mɛ. Nyieny ni jɛn kɛ nuɔrä. Cɛ tayara cɛ ka amro cɛ dee ni cɛ ka amro ni wä run. Ŋa̱cnɛ jɛ kɔn diaal. So canɛ jɛ guic kä TV ni nɛ bat. Ɛn ɣöö Col Thɔn ba lo̱o̱. Jɛn ca cie manɛ ca kɛ nä. Kä mi dan ca na kɔn ca na yiëp piny kɛ. But canɛ bi ci bi loc ni kɔn kä history ni. Ɛ wä ni kɔn forward kä wä nɛnɛ ɛŋu bi ci tuɔɔŋ walɛ mɛ kɛnɛ run. Yɛn ni kɔn la tiak information ni, please don't hesitate. Ba go̱rɛ jɛ ɛn wä nɛnɛ biaŋä jɛ kä information ni. Bärɛ nyɔk wä kä announcement ni. Tɛk announcement kɛl ma bä lat, announcement diaal bä kɛ lat kɛn diaal kɛl. Gaat Pangak kä Jazira tekɛ kɛ party diɛn ɛmɔ. Lɛr kɛ jɛ kɛ wä nɛnɛ ba laŋ ni kɛnɛ wal nyieth. Laŋ ni ci ba kaŋ nyieth kɛnɛ laŋ ni ba kɛ kuɔ kɛnɛ wal. Ba kɛ nɔŋ nɛy ti kɔn te rɛy pi̱i̱nä. Party mɔ ba lat kä Nebraska kɛ yi kɛ on Saturday. Lɛ rɛy wut in cɔalɛ Diw Col, Diw Col Caŋa̱a̱th kɛnɛ Pangak community la Jazira. Dɛl jɛ kɛnɛ party mɔ fundraising. Ma go̱r kɛnɛ yio̱w ti kɔn ba kɔ laŋ ni. Mi go̱r bi ji̱ Pangak bi kɛ luäk kɛ rial wä kɛl kɛ rɔbɛ di wä kɛl bi luäk kɛ mɔ kɛ yio̱w ku dam dhiec bi luäk kɛ mɔ. Bi wä party kä mɔmɔ, bi yio̱w ku da̱a̱n dhiec bi kɛ yuɔr piny, bi kɛ luɔk ni gaat Pangak kɛ laŋ ni kiɛn. Kä mi ci bishop bi ɛ go̱r ni wä nɛnɛ bi yɔ̱a̱t kä Pangak community leadership, kä wur cɔal Wi̱i̱ Col, kɛnɛ leadership, kɛ Maluy Ruac, bi kɛ yɔ̱a̱r kä bi kɛ jiɔ̱ŋ ɛn ta̱a̱ yio̱w kɛ da̱a̱n dhiec kä ca bishop. Guäth ɛmɔ kɛ ɣöö ŋän ca bishop thi̱n yio̱w kɛ da̱a̱n dhiec thi̱n, marɛ kɛ rɛy yio̱w da̱a̱n dhiec ti kɔn tekɛ nɛy ti kɔn ti bi yuɔr ti ba laŋ ni wä kɔ kɛnɛ wal. So nɔnɔ bɛ la on Saturday bɛ the same thing Saturday bɛ bä, te Nuɔrä, Nuer community kɛ gaat Nuɔrä community kä Minnesota, tekɛ kɛ kuän fundraise, tekɛ kuän mɛ ba lɛlɛ kɛn bikɛ wä nyuur mi cɔal Thanksgiving, luaak Kuɔth kä Lutheran, kä Grace Lutheran kä Mankato, luaak gua̱n ni Garik, bi mi kui̱ jɛ bi Garik bi ɛ go̱rɛ nɛ, bi Garik bi ɛ go̱rɛ wä bi ɛ contact. And then lɛl jɛ kä Mankato bi community, a gathering community. Rɛwdɛ min te diɛn tɛkɛ community mi ci ruac, mi ci lar bä duundiɛn bɛ lat. Cɛ rɛ kɛ mi la latdä, cɛ rɛ mi ci lar bä ŋua bä kɛ la latdä. Community ɛn tɛt imɛ, ci Duany community, Duany community kä United States of America, Duany community. kä United States of America, share jɛ, share jɛ. Duany community kä United States of America. Cɛ lar jɛn bikɛ nyuur bikɛ tekɛ wä nɛnɛ ba bikɛ wä nyuur guäth kɛl ba rɛm moc kɛ gua̱a̱ bikɛ wä mi̱th thi̱n kä bikɛ wä ruac thi̱n. Ma ji̱n ram kɛl kä gaat Duany ma nhɔk jɛ ɛn Duany kɛ kä nhɔk jɛ muɔrun. Kä ŋi̱i̱c jɛ ji̱n gat kɛl kä gaat Duany. Gua̱a̱ŋ community, gat kɛl kä gaat Duany. Laŋ community, gat kɛl kä gaat Duany, go̱r kɛ jɛ ɛn wänɛ mi, Nyɛliɛth community, ram kɛl kä gaat Duany, kä ca wen ɛnɛ ji̱ luee kui̱ diaal ti kɔn te gaat Duany, ca invite kä wen ɛnɛ yɛn gaat yɛn pastor diaal kä gaat Kiir kä gaat Duany, ca invite kä bia wä kä Duany Thanksgiving ba lɛl ɔ, Duany Thanksgiving dinner ma ba lɛl ɔ, ba lɛl kɛ cäŋ kä 29. Ba lɛl kɛ cäŋ kä 29 kɛ pay ma bi bɛnɛ kä Minnesota. Ba lɛl kä Minnesota. Oh, sorry, ba lɛl kä Omaha, Nebraska, sorry. Ba lɛl kä Omaha, Nebraska. Duany, ba lɛl kä Omaha, Nebraska, sorry. Gathering ba lɛl kä Omaha, Nebraska, wä ta gɛr bia pälikä. Ka Duany bia pälikä ta gɛr, kɛ wä ba nɔn ciaŋ bä. Ba lɛl kä Omaha, Nebraska. Address dɛ ɛ 4140 42nd Street kä Omaha, Nebraska. So jɛn gua̱n nani ba lɛl thi̱n, nyɔ kɛ liɛŋ a gɔaa, gaat Duany, gaat Duany diaal go̱o̱r kɛ yɛ, gaat Duany da̱ŋ diɔ̱k, gaat Duany, gaat Duany gɛ kä da̱ŋ diɔ̱k, go̱o̱r kɛ yɛ lɔ̱ŋ, mi guiy rɔɔdu ji̱ ram kɛl kä gaat Duany gɛ kä, kä guiy rɔɔdu a ji̱ Laŋ, kä guiy rɔɔdu ji̱n Gua̱a̱ŋ, kä ŋi̱ nɛɛni rɔɔdu ji̱n Li̱th, a ji̱n raar ciɛ Nyɛliɛth, go̱o̱r kɛ yɛ kä mɔ ba la̱t ɛ gaat Duany gɛ kä mɔ. Go̱o̱r kɛ yɛ Duany Union, Duany Union go̱o̱r ɛ yɛ kɛ wä bɛ tekɛ Thanksgiving dinner, mɛ bia wä ruac thi̱n, mɛ ji̱n wut, mɛ mɔ gaat Duany, mɛ ŋäc yi ruac, kä ŋäc yi ciaŋ, kä ŋäc yi wä nɛnɛ gaat Duany tekɛ riɛk ɛ dee kɛ ruac guäth kɛl, ji̱n bi wä kä union ɛmɔ, mɔ ba lɛl ɔ ɛ gaat Duany ɔ. Bi wä thi̱n kä Thanksgiving ɛmɔ ba lɛl dinner ɛmɔ ba lɛl kɛ cäŋ kä 29. Cäŋ kä 29. Nyɔ liɛŋ a gɔaa cäŋ kä 29 kɛ pay mɛ ta̱nɛ thi̱nɛ. Cäŋ kä 29 kɛ pay mɛ ta̱nɛ thi̱nɛ. Duany, Duany, gaat Duany da̱ŋ diɔ̱k. Very important alɔŋ. Ti kä Minnesota, ti kä Iowa, ti kä Kansas, ti kä Texas, alɔŋ ti kä United States. Mi guiy rɔɔdu bi rɔ luäŋ kɛ wä bi rial kä nɛn te di bä rial rɔɔdu kä kɛ wä bi ben, bi gaat muɔr, bi kä bi join kä bia bä ruac as a Duany gɛ kä, bia go̱r kɛ yɛ wä bia rɔ wä thiec, cɛ bia thiec ni rɔɔdun, bia wä ruac. Nɛnɛ cɛ ruac lɔɔr, ruac mɛ bumbum. Nɛnɛ an lar yɛn ɛmɛ, ɛ ma bi Duany gɛ kä bɛ wä nyuur kä ɣöö Duany go̱o̱rɛ wä nɛnɛ jɛn puɔ̱nydɛ pany. Ɛn Duany puɔ̱nydɛ go̱o̱rɛ wä bɛ rɔɔdɛ wä guic, bɛ wä ruac. Wunä kɛnɛ män ti kɔn te nyiee Duany Kiir, bia wä kä mɔmɔ, bia rɔɔdɛ guic thiäkä, bia wä ruac thiäkä. Bia mɔ bi naan in min däk cieŋkä, min lär cieŋkä, ŋumɛ te cieŋ kä cieŋ tɛ di, bia rɔ wä thiec. Ti diaal liɛŋä kä social media ti kɛn diaal bia kɔ kueŋ kä table. Bia wä mi̱th, bia wä nyuur ɛ Thanksgiving, bia wä nyuur, bia wä muɔ̱ɔ̱ŋ, bia rɔ wä guic, yɛn gaat Duany gɛ kä. This is announcement, last announcement mi ci ben kä ŋä, kä gaat Duany, kä Duany Union, bikɛ tekɛ Thanksgiving gathering kä Omaha, Nebraska. Njɛɛnɔ bɛ nyɔk announce run ji̱ ram mɔ Duany gɛ kä mi kiri jɛ liŋ ruac mɔ, bɛ nyɔk announce run. Kɛ yɔn walɛ mɔ warɛ nyɔ bä raar bä. Any time ɛ bä raar mɔ ti ka announcement ji̱ raan bɛ la mɔ announce kɛɛl kɛ news kɛɛl mɔ wa bä raar. Almuhim ba yɛ päl, ba yɛ päl kɛ mal cɛ mɔ ta gɛrɛ. Dhɔra wänɛ mɛ. Kuoth nuɔrä bɛ ŋä gaŋ dhɔr ta thi̱n kä Iowa ba gaŋ ni ŋä kuoth nuɔrä kɛ ɣöö ca ka̱m raar gɛ raar thil ram bi ruac kɛ telephone kä gɛr. Lakin telephone ni te cuŋä nɔ dɔ̱ŋ thim ba lɛ ri ŋä kɛn. So kä waŋä lɛ muc ticket kä ɣɔɔ bɛ lɛ cɔl ga̱rä ca muc kɛ ticket bia yɔn ɛ ticket piny. So kä mä ka̱ŋä muc kɛ ticket is fine, but I know ca ŋä bi muc kɛ ticket, I believe. So kɛ ɣöö nɛnɛ ta̱a̱ kɛ standard nan in cɛ cuŋ thi̱n in telephone ruacɛ kɛ jɛ. Diɛw jɛ pal yɛn bä kɛ ɣöö liŋ li̱th ca ca̱a̱p kɛ la ŋa̱ckɛ. Dɔ̱ŋ derɛ pär kä cuɔ̱ŋ lɔrä. So lakin dɔ̱ŋ thilɛ mɛ bi tuɔɔk dee jiɔni yɛn ɛnɛ bi Mal Kuɔth bɛ ti kɛl kɛ news ba bɛ lar broken news ɛn ɣöö Gaa Duany kɛnɛ bok kɛnɛ. Gaa Duany kɛnɛ bok kɛnɛ. Gaa Jiö, Gaat Kiir kɛnɛ bok kɛnɛ. Laŋ kɛnɛ jɛ kɛnɛ Nyalieth kɛ Guaŋ. Te dɛ pa̱ny kɛnɛ bok kɛnɛ. Ɛn ruac ni mɛ bok kɛ. Kä cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ, ciɛ läŋ, cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ kä Laŋ. Di̱t ɛlɔ̱ŋ kä Laŋ ɛn te di pa̱ny. Banɛ jɛ ku li̱p. Mani nɔ walɛ. Mani ci result kɛ cikɛ bä raan walɛ. So te di mɛ wanɛ kɛ mɛ guɛcɛ kɛ mi wiaa kɛ wä jiɛ. Ji̱ ram ɔ ti piny ɔ. Mɛ wi̱i̱ kɛ wä jiɛ ni walɛ, please, jiɛ ni kɛ käŋ kɛ detail. Kɛ bäny ni kɛ jɔw kɛ detail cɛ mak cäŋ ka telephone käp. Bäny ni kɛ jɔw kɛ detail cäŋ thil kɛ ŋä. Yɛn kɔn tia piny. Message mi wiaa wä liŋ. Bia bany ŋä kɛ detail, ti kä Gambɛlɛ, ti kä South Sudan, ti kä Sudan, ti kä piny dhɔran, ti kä Uganda, ti kä Kenya, ti kä Libya, ɛ gua̱a̱ ciɛ liŋ thin ɔ, ti kä US, ɛ gua̱a̱ ciɛ liŋ thin ɔ, news ɔ wä wek kɛ mi ci tuɔɔc jɛn ɛn, please la nyɔɔ biɛ jɛ kä ŋä, bɛ bɛ nyɔɔ la Nuɔr diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, ba bɛ liŋ ɛ Nuɔr diaal, ɛn wä nɛnɛ, mi lɛ rɔɔdɛ rɛy dan, rɛy dhɔran kɔ Nuɔr ɛ jɛn ɛn. Thank you, bi mal Kuɔth tɛ kɛl. Bä wee mä go̱o̱rä bä lam ŋän kɛ duɔ̱ɔ̱p bi la go̱o̱r kɛ ŋä, kä yɛn bä lua̱a̱ŋä kɛ go̱o̱r yɛn kɛ ɣöö ti̱ti̱ cikɛ ti dee go̱o̱r ram kɛɛl kɛ nyin kɔn kɔn diaal. Lua̱a̱ŋä kɛ go̱o̱r yɛn, kä bi Kuoth bä kɔn lua̱a̱ thi̱n kɛ go̱o̱r yɛn, bä wee mä go̱o̱rä, bi mal Kuɔth bɛ te yɛ kɛɛl.